Esta es la temperatura perfecta y la técnica ideal que tenés que usar para cambiar los micrófonos internos de la placa de un celular. Ya enseñamos cómo sacar el micrófono, pero con el cautín. Y teníamos que dañar un poco la placa a la hora de rasparlo. Y ahora lo vamos a hacer con la pistola de aire. Lo primero que tenemos que saber es que corremos más peligro retirándolo de esta manera, pero no es imposible si llevas estos pasos que te recomendamos. Lo primero es tener cuidado con el pin de carga y el jack de auriculares, así que vamos a cubrir esa zona con nuestra cinta Kapton para que no le llegue tanta temperatura. Ya que lo tenemos todo recubierto, es momento de saber qué temperatura debemos colocar, y la vamos a poner entre 260 y 280 grados con 3 de aire. Si nos pasamos de temperatura puede ser riesgoso y podemos dañar el micrófono, ya que hay algunos que son muy delicados. ¿Y cuál es la técnica? La técnica es retirar el micrófono con esta temperatura, hacerle una limpieza y colocarle estaño en pasta. Luego le vamos a dar temperatura a la placa y cuando estén los pads con el estaño derretido vamos a colocar el micrófono, así vamos a evitar darle mucho tiempo con el aire. Dale a like y guarda este video si querés que subamos más contenido de este estilo. ¿Querés llevarte este certificado oficial de técnico de reparación de celulares con tu nombre? Ingresa a nuestros cursos de nuestra página web como único pago y acceso ilimitado a las 24 horas al curso, de básico hasta avanzado, con todo lo que tenés que saber para tener tu